Traze pan pan Ora viva pessoas, ora viva mo ki nhor sta na ara kabuli ami nsa dretu nha nomi é Nilton Levy uh, bem-vindo a es programa na intro bu obi tema Nu sta pa li di Maruka Gato feat Miguel Mars nhos txeka un txerinhu. Deus libra-m di morti, proteje-m di tudu Obrigadu pamodi nu sta pa li Nu sta pa li É poesia, dja bu sabe, abo é benvindu a es kanal y komenta, poi gostu, subskreve si inda bu é ka inscritu, Novidadi kriolu. Dexa-m fala-u di amor. Ka mi no, ka mi ki sta kre fala-u di amor. É GTM ki sta ku se novu videoclip ki dja sta ta sirkula na YouTube ki ta traze es tema, Dexa-m fala-u di amor. Txeka un txerinhu. Dexa-m fala-u di amor No tristeza ku dor Pior ki arrependimento é sufri di amor. Di álbum Verdadi N ta traze-u It's All About Music di Jay Moreira. Es artista prezentia fãs na es inísiu di anu ku es videoclip di es tema ki bo é konvidadu a txeka un txerinhu dipos bu ta panha-l na YouTube. Projetu Kriol Stars ten dadu vós a várius jovens y talentus kabuverdianu y non só, na ritmus diversifikadu. Es ten apostadu na kualidadi di múzika y di videoclip. É un projetu di kila tenpu. Voa é un di kes tema des projetu ki ta konta ku partisipason di ADZ-Five, Don Juan y Young T. Bo é konvidadu a txeka un txerinhu. É ka so sunhá, ah, bu ten ki ta batalha po voá, ah, Pois lo bu ten ki da nton voá. Agó un pergunta pa bo, será ki algun dia bu pensa odja Djodje y primeru ministru di Kabu Verdi djuntu na múzika? Izatamenti. Foi isu ki kontise na un iventu ki es ten komu nomi Conversa com o Primeiro-Ministro, undi ki Ulisses Correia e Silva foi dizafiadu a toka violãu enkuantu Djodje ta kunpanha-l ku si vós, ki é só el ki ten. Quem mostrou esse caminho longe Quem mostrou esse caminho longe Esse caminho pa Santo Tomé Quem que sabe canta comigo, não vai? Quem mostrou esse caminho longe Quem mostrou esse caminho longe Na, kel-li tudu algen konxe Nu bai empreendedorismo na múzika Sodade Ken ki sabe kanta? Ei, sodades nha terra Nu bai Sodade Pessoal, é ka tudu bes ki nu ten oportunidadi di kanta ku senhor primeru-ministru ta toka Nu aproveita Sodades nha terra Uhuu! Más minutus N ta pidi kaxê. Muito obrigada. Ta pidi, acho que nu, Obrigado, nu ka ta pode obrigado. para. Ok, muito Andida, bu ta obrigada. poi algen na num situasons. Sim, senhor, pá. Kel-li Foi dja fika muito bom. markadu. 5 di Grande, grande janeiro, surpresa. 5 di janeiro, dia undi ki N kanta ku senhor primeru-ministru na guitarra. Dja pode. Senhor primeru-ministru, N ten vaga na banda. Nem, nem ka foi kombinadu. Ka foi Grande mesmo. surpresa. N ten vaga na banda, portanto, qualquer kuza, si guitarrista fadja, Ta N ta txoma kontratadu. Un mumentu ki marka es iventu ki ta poi jovens frenti a frenti ku primeru-ministru di Kabu Verdi undi ki es ta lansa kiston y Primeru-ministru ten ki risponde. Dipôs di es duetu, Djodje faze konviti pa primeru-ministru pa entra na si banda di múzika. Vamos lá ver se ta aseita. Bon pesoal, pur oji é tudu di novidadi kriolu. N ta promete volta brevi pusível pa traze nhos más novidadi. Y nhos sabe, nhos é konvidadu a reaji na kumentáriu y da sujistons. Nu ta konta nun prósimu oportunidadi. One love.